15 minutit oli Reinule sooloetenduseks pakutud välja, nii et ma palun kohe siia ette, et mitte rohkem aega röövida, meil läheb natukene, mis siis ütleme, me lõpetame siis 14.12 või midagi taolist, aga 15 minutit saab täiesti. Saab? Ja 15 minutit saab. Ja minul paluti ka kõneleda, väga huvitav teema ja kõik, ja ma muidugi siiamaani ei tea, miks paluti. Tõenäoliselt ma kardan, et sellepärast, et ma olen 53-aastane. Ehk et ma siis esindan siin neid eakaid lõpuks. Täna. Kuigi muidugi 53 on uus 35, selles mõttes ma ei peaks siin võib-olla olema. Mind pandi ka päeva lõppu, et ei aja päeva lõhki, kui vana inimene jääb pikalt jutustama. Aitäh selle võimaluse eest. Igal juhul on see 53 või 35, ma arvan, et see, kus ma praegu viibin, lisaks Rakverele selle saalile, on keskiga. See on eluperiood, millest ma lapsena unistasin. Ma mõistan, et see on natukene võib-olla nagu ebatavaline avaldus ja seisukoht, aga käsi südamele, nii see oli. Ma tõesti lapsena unistasin, et saabub kunagi keskiga. Miks? Sellepärast, et see on aeg, mis tundus mulle, et see on nii minu oma enda aeg. Et see on aeg, kus ma ennast valitsen, oma olukordi, oma võimalusi, oma kohustusi, kõik, ühesõnaga, mina olen valitseja. Ma ei ole selles mõttes, ma ei taha öelda, et lapsepõlv oli õnnetu, minu lapsepõlves oli kõik väga kenasti, tervik perekond, bla, bla, kõik oli ilus, aga et ma ei ole väga entusiastlik lapsepõlve ülistamise suhtes, minu meelest oli see väga raske aeg. Seal oli see kohutav kool, mis on täiesti jäle süsteem, kus sa 45 minuti kaupa 8 tundi tegeled täiesti erinevate asjadega, samal ajal pidevas nagu hormonaalses kohinas, pidevalt arenedes. Jah, sa muidugi, sa oled väge täis, nagu ütleb Rakvere hüüdlause. Samas oled sa ka sõge, nagu on Rakvere linna sümbol Tarvas. Et see kõik oli minu meelest väsitav ja mulle ei meeldinud see, et mul ei ole õigusi, mul ei ole dokumente, mul ei ole võimalusi piisavalt suhkruga varustatud tooteid poest osta, vanemad ei lase, nii edasi. Et ei olnud tore aeg. Et ma mõtlesin, et keskiga on nii aeg ja ma pean tunnistama, et ma ei kahetse neid seisukohti, ootus on ära tasunud. Tõesti on. See on nagu kõige mõnusam aeg siiani. Mida ma olen elus kogenud. Tõesti, ma nagu valitsen ennast ja oma olukordi. Ma toon lihtsalt näite, mitte siis töövallast, vaid pigem eraelust. Näite on seksuaalenergiast ehk libidost või libidost, ükskõik siis, millise rõhuga kiitab. Minu seksuaalenergiast on siis jutt, et varem see, kui ma olin noorem, ma räägin kujundlikult, kui ma olin noorem, siis ma mäletan, et piltlikult öeldes, kui ma sisenen tuppa, siis minu libido juba oli seal, laamendas, tõmbas tähelepanu, ajas asju ümber ja nii edasi. Täna on olukord selline, et ta teeb ukse lahti, laseb mu tuppa, ma lähen istun, ta tuleb vaikselt mu selja taha ja paneb käe õlale ja me istun. Ta ei ole kuhugi kadunud, daamid, ma luban, aga ta on kontrolli all. Ma valitsen ennast ka neis küsimustes, luban. Ja ja lisaks on keskiga minu meelest see eluperiood, mil meil, vähemalt minul, on võimalik ka kasutada võtteid või nippe selle perioodi pikendamiseks. Siin on täna olnud palju juttu vaimse tervise treenimisest. Ma jagan teiega ühte mõtet või ühte kogemust, mis ma olen elust endale üles korjanud. Jällegi kujundlikult toon näite, räägin nagu peovaral. Ütleme, et me läheme peole, mis on tore pidu. Alguses ta võtab hoogu, võib-olla algus oleks natukene kohmetud, aga siis ta hakkab aina paremaks minema. Võib-olla me joome ja sööme maitsvaid toite, joovastavaid jooke, tuju tõuseb, kohtame seda teist vana tuttavat, kõik läheb nagu ülesmäge. Ja siis ühel hetkel on ju alati peol kulminatsioon, kus kõik on nagu ilgelt hästi. Siis edasi, sinna peole võib jääda, aga
eriti nooremad inimesed teavad või vanemad mäletavad noorusest, mida tähendas nagu peolt näiteks kella 5 ajal lahkumine. See on nagu energia, aja, emotsiooni kõige raisk ehk raiskamine. Et see, mida ma siis, see nipp, mida ma olen õppinud, mida ma selle peo näite varal tahtsin rääkida, on see, et mis iganes asja sa teed, mida sa iganes ette võtad, lahku veidi enne kulminatsiooni või jätta see asi maha enne kulminatsiooni. See on niisugune, vaadake, viiulil või cello kõlakastil on sellise kujuga see auk, kust siis heli pääseb kõlakasti. Teate need 2 pilu. Et see on tegelikult samasuguse kujuga asi. Seda matemaatikud nimetavad seda sigmoidiks. See on niisugune, mis algab nagu väikese langusega, siis on pikk tõus ja siis on lõpus ka langus. Et see on see algus. See käib siis nagu mitte peo, vaid mis tahes inimliku ettevõtmise või inimliku sündmuse kohta. Kõik sündmused arenevad niimoodi, et alguses on mingisugune väike pingutus ja siis hakkab nagu tasakesi, see kõver võib olla laugem, võib olla järsem, oleneb, millega on tegemist. Saadab meid mingisugune kestev edu ja lõpuks me jõuame nagu kulminatsioonile, kui kõik on nagu õudselt hästi. Ja vaat siis me tahaksime sinna nagu jääda. Ja me tahaksime seal püsivalt selles kulminatsioonis olla. Ja jätke lihtsalt see näide meelde, ma räägin nüüd täpselt, mida ma sellega mõtlen, et see, miks mulle keskiga meeldib, miks ma ennast keskigas hästi tunnen, ma arvan, et see on ehk seotud meie vaatega. Ma ei mõtle poliitilisi või maailmavaateid, vaid meie vaade ehk meie pilgusuund on elus väga erinev. Kui me oleme noored, siis me liigume elus pilguga ettepoole, sest et kõik energia, kõik see, millest me ammutame, kõik on ees. Meil on kõik alles ees. Et meie pilk on aina rohkem suunatud või väga suunatud tulevikku. Mida vanemaks me jääme, seda rohkem pöördub see pilk minevikku. Kui me oleme päris vanad, siis me liigume pilguga tahapoole vaadates. Ehk et me vaatame minevikku, me ammutame seda, millest me elame, mis meile jõudu annab, mis meie elu mõtestab. Me ammutame seda minevikust. Nii enda kui ka inimkonna või oma lähedaste või kultuuri, mille iganes minevikust, igal juhul minevikust. Ja keskiga on nüüd see aeg, kus tegelikult see pilk, mis on nagu pööranud tulevikust mineviku suunas, on korraga suunatud olevikku. See on muidugi tinglik võrdlus, aga mul on tunne, et sellepärast me ka valitseme keskeas iseennast ja oma saatust, oma võimeid, oma kohustusi, kõige paremini elus, sest et see on see aeg, kui me oleme suunatud olevikku. Tegelikult samasugune võrdlus on ju ka komme nõuab, et me lahkume siit elust jalad ees, ehk et need, kes meie surnukeha siit maailmast välja viivad jalad ees, see on ka nagu selge ees minemine. Aga miks see on? See on loomulikult sellepärast, et me siseneme siia maailma pea ees, me sünnime pea ees. Ja ka selles mõttes me ju tegelikult, kui me siseneme pea ees, siis me ühel hetkel tõuseme püsti ja lõpuks me lahkume jalad ees. Aga jällegi on keskiga see aeg, kus me kõige enam seisame oma enda jalgadel. Aeg, mil me ise ennast kõige paremini valitseme. Ja et siis nüüd selle sigmoidi ja selle kulminatsiooni hetkel või enne kulminatsiooni hetkel lahkumise juurde tagasi, see on üks nipp, millega saab oma keskiga ja üldse enda värskust, sisemist ilu, sisemist noorust, välist ilu ja noorust, selle eest hoolitseb Peep Pre, kuigi ka sisemine noorus peegeldub ka väljapoole. Mina näiteks olen praegu palju ilusam, kui ma olin noorena. Aga et see on igal juhul nipp, millega me saame seda hoida. Et ükskõik, mida te teete, ärge jääge nautima seda kulminatsiooni järgset heaolu. Ja vaadake siis, tulles heaolu juurde, et vanadus, kus me tegelikult vaatame minevikku ja kui ühiskond on aina pikaealisem, kui aina rohkem ühiskonna liikmeid on pikaealised, siis on täiesti loomulik, et sellises ühiskonnas on väga palju keskendumist staatus quo'le, heaolule, säilitamisele, selle seisundi säilitamisele ja ka vaatesse minev. Väga hea näide on meie praegusest COVIDist, kus kõik ütlevad, millal ometi see pandeemia lõpeb, millal ometi see kõik lõpeb, et me saaksime tagasi pöörduda oma endise elu juurde, et me saaksime tagasi pöörduda oma heaolu juurde. Et see meie perspektiiv, meie mõõde ühiskondlikus plaanis on kuskil minevikus. Me peame kõike seda head saama, mis meil toona oli. Ja siis nüüd noored, kes vaatavad, siis on vaatega tulevikku. Noortega on meil see lugu, kuidas ajaga on.
Noortega on, väga tore, noortega on meil see lugu, et nemad vaatavad tulevikku ja mul on tunne, võib-olla ma olen liiga vana, ei saa enam millestki aru, võib-olla see tunne petab mind, aga mul on tunne, et noored ja nooremad põlvkonnad plaanitsevad mingisugust restarti, millest mina enam aru ei saa ja mis mind võib-olla väga ei saa siis nagu puudutama, aga mulle tundub, et mis neil muud üle jääb, sest kui ühiskond on nii pikaealine ja vaatab sinna minevikku, siis nad on sunnitud kuidagi teisiti minna. Noored on nii teistsugused, kogu ühiskonna pikaealisuse juures muutuvad noored aina kiiremaks, nad kasutavad aina rohkem shortcut'e. Meie, vanainimesed, kasutame aina enam long-cut'e. Lõhe generatsioonide mõistmise vahel kasvab. Sellepärast on mul teine nõuanne eluks lisaks siis sellele, et ärge kunagi oodake ära seda kulminatsiooni, vaid võtke mingi uus asi ette. Siis te lähete jälle ja jälle ja jälle aina rõõmsalt igast õnnestumisest uue õnnestumiseni. Ärge vaadake enda õnnestumist, ärge imetlege seda. Teine nõuanne on, mille kohta ma ise ütlen inglise keeles travel light, ehk et reisigem võimalikult vähese pagasiga. Kõik ülearune üle parda. Sellepärast, et kui need noored teevad mingi restardi, siis on väga kasulik, kui meil ei ole liiga palju illusioone, pettekujutlusi, hoiakuid, mida iganes. Mingeid eelistusi, rassilisi, soolisi, etnilisi, klassilisi. Kui vähegi võimalik, minu enda ideaal on see, et saaks neist kõigist lahti. Et saaks olla võimalikult vaba. Mind on nimetatud multitalendiks, et ma nagu, minu meelest elu on saladus ja ma püüan seda saladust erinevatest servadest lahendada, aga kui ma mõtlen, et mis mu töö on, siis multitalendina nendes erinevates tegevustes, tegelikult minu töö ongi nagu, ma tahaksin ideaalis olla nagu guru, kes kutsub esile vabastavat naeru. Mõned tegelevad vabastava hingamisega, mina tahaksin tegeleda vabastava naeruga. Et minu meelest tasuks nagu kõige üle ikkagi naerda. Üle parda tuleks visata ka kindlasti iseenda liiga tõsiselt võtmine. Tuleks visata kõik see psühhoos, mis me saame meedia uudisvoost ja nii edasi. Et see kõik, et kergelt tuleb reisida. See aitab ka säilitada noorust ja muuta elu kergemaks. Woody Allen, kes mulle väga meeldib, kes muide on väga hea selle Sigmoidi asjatundja, kui ta sai oma esimese, teate see komöödiafilmi lavastaja, kui ta sai oma esimese, tõlkisid seda raamatut või konsulteerisid midagi sellist. Ja, just, et kui ta sai oma esimese Oscari, ta ei läinud kohale, vaatas telekast, kirjutas oma järgmise filmi stsenaariumid, vaatas telekast, ma sain Oscari, väga hea, ja kirjutas stsenaariumit edasi. Ta ei läinud sinna loorberitele puhkama tükiks ajaks, vaid töötas edasi ja hoidis ennast värskena. Ta on väga vana, nagu kõik need kööted, keda meile siin näidati, ja väga tegus ja töökas. Ta on isegi üle elanud süüdistused oma kasulapse ahistamises või ka oma lapse ahistamises. Nii. Tema rääkis, et elu võiks olla teistpidi käia, kui ta juba kord peab lõppema. Ta on hästi selline surmateadlik inimene või teadvustatud. Et kui elu juba peab kord lõppema, ta võiks olla teistpidi käia, et me sünnime vanadena ja elu siis lõpeb, ühesõnaga muutuma aina tugevamaks ja siis elu lõpeb lõpuks kuskil ühe toreda orgasmiga. See oli tema ideaal, et kui me sünniksime vanana ja sureksime beebidena. Et iseenesest natukene hakkab see minu meelest nagu pikaealisuse ühiskonnast teoks saama, et me sünnime nagu mähkmetes ja ilma mäluta ja kui meil läheb hästi, siis me lõpetame umbes samamoodi. Keegi tark ütles kunagi, et elu puhul ei ole tähtis mitte pikkus, vaid sügavus. Mina ütlen endale ja teile, meile kõigile siin, et üks ei välista teist. Nii et ikkagi pikka ja iga ja oli väga tore kohtuda. Kõike head. Me tahaks kotikese kanda. Ja meil on üks kotikene, mis me anname kaasa. Aga eluvesi. Suur aitäh. See oli väga mõtlema panev. Ja kuulge, nüüd vabastavat naeru, ma loodan, et te tegite ja saate veel siin vaikselt edasi itsitada terve päeva jooksul. Nüüd on selline lugu, et me nüüd hakkame lõpetama.
see tähendab seda, et me üsna kiiresti lõpetame. Ma tänan kõiki, kes te siia olete ilusti tulnud ja kes meid Zoomi vahel vaadanud. Meil läks praegusel hetkel natukene aega üle, kui kellelgi on sellega probleemi, tulge rääkige, me vaatame, kuidas me selle aja teile tagasi saame anda pärast. Me tegeleme asjaga ja Kuulda rock and roll valikud ja võimalused on siis Tallinna Tehnikakõrgkooli poolt korraldatud pikaealisuse konverents. Materjale saab hiljem järele vaadata, kus iganes lehed informatsiooni leidsite, kuidas te kontakteeriti, sealt saate sealt seda infot edasi. Ja ma ei oska siis ka mitte midagi muud öelda, kui ma saan aru, et uus 53 on 20, mis see oli, 53 on 35, eks ole. Siis eile, ma võin reklaamiks nii palju öelda, et eile tegin intervjuu ühe inimesega, kes 60-aastaselt või paar aastat varem hakkas triatloni tegema, sattus triatloni maailma edetabeli tippu, ta ise ka seda väga ei teadnud, lõpetas suitsetamise joomise maha, mõtles hakkan sporti tegema ja nüüd sattus Ironmaniks, aga seda näete varsti ringvaatest. Kuulge, aga öeldakse, et kes kannatab, see kaua elab. No pole kunagi sest aru saanud, miks sa kannatama pead. Äkki saab kuidagi, ma tean, mõnel ei lähe nii hästi, aga äkki saab kuidagi oma elu nii seada, et ei pea kannatama. Et ikkagi päris palju on me enda kätes. Eelmine nädal oli üks konverents, kus esinejaks oli Õnne. Kelle esinejaks, kelle perekonna nimi oli Sepp ja loomulikult tema ema tahtis selle Õnne eesnimeks panna, aga see ei õnnestunud, midagi muud oli. Kuulge, head tervist, head vaimset tervist. Ülehomme on vaimse tervise päev, kui ma eksi, eks ole. Oleme siis terved ja tugevad ja aitäh tulemast kõikidele. Püsige terved ja näeme edasi pidi. Näeme tulevikus. Aitäh teile!